Сценикон фехтовани суинаг актертӕн у ӕнӕмӕнг дисциплинӕ. Сценӕйыл ирд, цымыдисаг, фӕлӕ ӕдас тох равдисын ӕнцон хъуыддаг кӕй нӕу, уый Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты студенттӕ сӕхиуыл банкъардтой. Ӕрӕджы ӕрыздӕхтысты Петербургӕй ӕппӕтадӕмон егъау фестивалы систы лауреаттӕ. Куыд цӕттӕ кодтой сӕхи ӕмӕ фестивалы архайджыты цӕмӕй сцымыдис кодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Два, три, два. Сӕрӕндзинад, динамикӕ ӕмӕ цыргъцӕстӕнгас сценӕйыл фехтованийы домӕнтӕ сӕйраг бынат нӕ ахсынц. Сӕйраг у, цӕмӕй театрдзау бауырна, тох ӕцӕг кӕй у, уый. Сценикон фехтовани суинаг актерты ӕнӕмӕнг дисциплинӕ у. Цукиты Виктория у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты студенткӕ. Ацы дисциплинӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ахуыры фыццаг бонӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фехтовани уарзы йе эстетикӕ ӕмӕ цырддзинады тыххӕй. Ӕрӕджы та Вероникӕ йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта Актерское мастерство языком пластики, зӕгъгӕ, егъау фестивалы сси дыккаг къӕпхӕн лауреат. Много чему научилась. И я открыла для себя совсем с другого ракурса вообще мир искусства. Потому что то, что мы увидели, это было что-то неописуемое в плане новое что-то я узнала о сценическом движении, о танцах, о работе с предметом, о пластических спектаклях. Оказывается, можно делать вот так. Фестивалы Вероника сценӕмӕ рацыд Байаты Ацӕмӕзимӕ бацӕттӕ кодтой номыр фехтованийы ахуыргӕнӕг, зӕгъгӕ, ӕрыгон адӕймаг Петербургмӕ ацыд йӕ фӕлтӕрддзинадыл бакусынмӕ. Я был очень рад, очень. Мы не ожидали, что нам удастся что-то выиграть. Мы туда ехали за получением нового какого-то опыта и за получением новых впечатлений. Но вот так получилось, что выиграли. Это огромный плюс. Фестивальмӕ Вероникӕ ӕмӕ Ацӕмӕзы цӕттӕ кодта Гусаты Тамерлан. Ныр ӕртӕ азы дӕргъы аивӕдты факультеты студенттӕн амоны сценикон змӕлд ӕмӕ фехтовани. Ӕрвылбоны ахуыртӕ ӕмӕ дисциплинӕйы руаджы ӕнӕмӕнг къухы бафтдзӕн ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр. Еще те ребята, с которыми я еще учился, то есть я был на четвертом курсе, они были тогда на первом курсе. Но на занятиях я требовательный, то есть никакой дружбы, то есть дружба только за пределами этой аудитории, этого университета. А в целом у нас есть понимание, у нас есть контакт со студентами, и все выполнять так, как надо выполнять. Фестивалы хуыздӕр суӕвыныл архайдтой Уӕрӕсейы алы горӕттӕй дыууын аивадон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕ, уымӕй уӕлдай ма Беларуси, Китай ӕмӕ Италийӕ. Дипломы аккаг систы не мбӕстӕгтӕ. Вероникӕ ӕмӕ Ацӕмӕз дарддӕр сӕхиуыл кусынц, цӕмӕй сӕрды ӕнтыстджынӕй фӕлварӕн радтой. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ.